ויהי ביום השמיני קרא משה לאהרון ולבניו ולזקני ישראל ויאמר אל אהרון קח לך עגל בן בקר לחטאת ועין לעולה תמימים ואקרב לפני אדוני ואל בני ישראל תדבר למור כחוסר עזים לחטאת ועגל וחבס בן שנה תמימים לעולה ושור לשלמים לסבוח לפני אדוני ומנחה בלולב השמן כי היום אדוני נראה עליכם ויקחו את אשר סיבה משה אל פני אוהל מועד ויקרבו כל העדה ויעמדו לפני אדוני ויאמר משה זה הדבר אשר סיבה אדוני תעשו ויראה עליכם כבוד אדוני ויאמר משה אל אהרון קרב אל המזבח ועשה את חטאתך ואת עולתך וכפר בעדך ובעד העם ועשה את קורבן העם וכפר בעדם כאשר ציווה אדוני, ויקרב אהרון אל המזבח, וישחט את העגל החטאת אשר לו, ויקריבו בני אהרון את הדם אליו, ויטבול אצבעו בדם ויתן על קרנות המזבח, ואת הדם יצק אל יסוד המזבח ותחלב ותקל היות ואת היותר מן הכבד מן החטאת הקטיר המזבח כאשר ציווה אדוני את משה ואת הבשר ואת העור שרף באש מחוץ למחנה וישחט את העולם וימציא
בני אהרון אליו את הדם, ויזרקהו על המזבח סביב, ואת העולם המציאו אליו לנתחיה ואת הראש, ויקטר על המזבח וינחץ את הקרב ואת הקרעיים, ויקטר על העולם המזבח ויקרב את קורבן העם, ויקח את שעיר החטאת של העם, וישחטהו ויחטאהו כראשון, ויקרב את העולם ויעשה ויקרב את המנחה וימלא כפו ממנה, ויקטר על המזבח מלבד עולת הבוקר, וישחט את השור ואת העיל זבח השלמים של העם, וימציאו בני אהרון את הדם אליו, ויזרקהו על המזבח סביב, את החלבי מן השור ומן העיל האליה והמחסה והכליות ויותרת הכבד, וישימו את החלבים על החזות, ויקטר החלבים המזבח ואת החזות ואת שוק הימין, הניף אהרון תנופה לפני אדוני כאשר ציווה משה, וישא אהרון את ידיו אל העם ויברכם, صوت حطات بها علا بهالشلاميم بيبو مشيم يا نارون العوه المعيد بيسئوا بيبارخوا اتعام بييرا خبود أدوناي الكل ותנסש מלפני אדוני ותוכן על המזבח את העולה ואת החלבים, וין קונעם וירונו ויפלו על פניהם, ויקחו בני אהרון משמחתתו, ויתנו בהן אש, וישימו עליה כתורת,
ויקריבו לפני אדוני איש זרה אשר לא סיבה אותם בתס איש מן לפני אדוני ותאכל אותם וימותו לפני אדוני ויאמר משה אל אהרון אשר דיבר אדוני לאמור בקרובי אקדש ועל פני כל העם אכבד וידום אהרון ויקרא משה אל מישאל ואל צפן בן עוזיאל דוד אהרון ויאמר אליהם קרבו צאו את אחיכם בין פני הקודש אל מחוץ למחנה ויקרבו ויסעו בחותונותם אל מחוץ למחנה כאשר דיבר משה ויאמר משה אל אהרון ולאלעזר ולאיתמר שכם אל תפרעו ובגדיכם לא תפרעו ולא תמותו בעל כל העדה יקצו ואחיכם כל בית ישראל יפקו את השרפה אשר הוא שמח אדוני ומפתח אוהל מועד לא תסעו פן תמותו כי שמן משחת אדוני עליכם ויעשו כדבר משה וידבר אדוני אל אהרון למור יעיל בשכם אל תשת אתה ובניך איתך בבואכם אל אוהל מועד ולא תמותו חוקת עולם לדורותיכם ולהבדיל בין הקודש ובין החול ובין הטמא ובין הטהור ולהורות את בני ישראל את כל החוקים אשר דיבר אדוני אליהם וידבר
איתמר בנם הנותרים קחו את המנחה הנותרת מאישי אדוני ואיכלו המסות אסל המזבח כי קודש קדשים ואכלתם אותה במקום קדוש כי חוקך וחוק בניך היא מאישי אדוני כיכם סוויתי ואת חזה שוקטרו מה תאכלו במקום טהור אתה ובניך ובנותיך איתך כי חוקך וחוק בניך ניתנו מזבחי שלמי בני ישראל שוקטרו מה זה תנופה על אישי החלבים יביאו להניף תנופה לפני אדוני והיה לך ולבניך איתך לחוק עולם כאשר ואת שעיר החטאת דרוש דרש משה והנה שורף ויקצוף על אלעזר ועל איתמר בני אהרון הנותרים למור מדוע לא אכלתם את במקום הקודש כי קודש קדשים היא ואותה נתן לכם לשאת את עבון העדה לכפר עליהם לפני אדוני הן לא הובא את דמה אל הקודש פנימה אכול תאכלו אותה בקודש כאשר סוויתי וידבר אהרון אל משה הקריבו את חטאתם ואת עונתם לפני אדוני ותקרנה אותי כאלה ואכלתי חטאת היום היטב בעיני אדוני וישמע משה ביתם